Sa paghapot, mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Apotunta daw ngunyan mga tugang na aga si Governor Noel Rosal kung ano ang guidelines may kinaraman po sa presyo kan pagbaba kan presyo kan baybay asin graba sa probinsya kan Albay. Sa base po sa executive order na ilinuwas ay ayan, informasyon na luwas na minaging simana. Nagluluwas po na pag taga-albay ka, barato ang baybay, ang ano yan, kwado tabi ding, ay si Angel, ewan ko pala sa kopya ko yaon sa pangyari talaga. Diyan na pagkabos na Angel. Yan sa kopya ko pala sa table ko. Pangyari, tataram ko niya na aga. Susog po duman mga tugang sa naging committee hearing atin po sa ilinabas na executive order. Nagluluwas na mababanin 40 sagkon 60%. Mga tugang ang presyo ay 40 to 60. Tama ba? Percent ang presyo kan baybay buda graba. Depende po sa sitwasyon. Ano? Kaya maapunan ta daw, nabalong ko doon ng iklaro mo niya na pag-aaga ang siring na bagay. Bata nagkat ngunyang baga ka ano ini mga tugang mahal ang presyo kan mga barakalon. Pero pag talawas ka kan probinsya kan Albay, ang construction material mga tugang iba man ang presyo, iba tabi ang presyo ano yan tinawan ki pabor so mga albayano may kinaraman po mga tugang sa siring na bagay. Kasuhapon yun is so pigahapot sa kuya kan mga ano ini kan sa tuya na mga kababayan may kipa no rin niya effectivity ka ito yan ang iklaro tango niya na pagkaaga buda sa ropa mga tugang nagkaperang issues ano may kinaraman po mga tugang sa quarry sa tuya tabi na palibot ini po ang sa inyong amigo sa radyo Henry Maceda po depong personalan. Kita po naghapot lang, mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot, mga tugang sa DCGB. Ngunyan po aldaw na ininin Lunes, mga tugang sa luwas Karibatan Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunyan na pag-aaga. Alright, o sige, medyo kasubanggi susog po sa sakuya na monitoring mga tugang an sa tuya na gobernador nasa tiwi. Pag elected official kapalan, de palan ding ke Sabado Domingo adi. Sa kasuwapon, ay tabi kasubanggi nasa tiwi mga tugang ang kwan ang gobernador kasubanggi ano I don't know kung anong oras na kauli. Anyway, tonton na lang siguro babalikan mga tugang istoryang yan may kinaraman po sa presyo kan baybay asin graba digdi po sa probinsya kan Albay. Kuano tabi Angel so bagko sa table ko ngunyan mga tugang na aldaw digdi po sa tuya na palibot. Okay? Yan tabi babalikan lang yan so mga siyempre, kung igwa ka yan, na-report ini ni Pading Alcansarong Aldaw, sa programa tang Morning Hirit, dara tabi din ninisokang ko, so yan nabag ko sa lamesa. Subag ko, yan dyan, kung dara natabi. Susog, matatandaan doon, hinapot na baga ka mo, di ba? Hinapot ka mo kang inot, may mga survey kitang giniribo saro baga sa mga question kan sa tuyang mga parantabay sa probinsya mga tugang iyuan pababaan ang presyo kan graba buda baybay kung taga-albay kaman sana, diba? Kung taga-albay kaman sana dapat na mapababaan ta mga tugang ang presyo ka iyan, pero kung tagalawas ka kang albay gano'n nga igwaman niya ki ibang presyo na dapat ilatag ang gobyerno provincial kan Albay didi po sa tuya na palibot. Alright, babalikan tanton lang mga tugang na isyong yan ay haputa
Ang mas klarong informasyon kayan sa tuya at tabi ng mga kababayan. Kundi, baka makauron to si Madam Tess. Sisingan ito, Leia Moral. Ha? So sa Pedro Albay, sigurado kung may ideya siya kung paano mga tugang iyan i-implementar, as in i-monitor, paano mo i-monitor yan? Ang issue yan is monitoring. Ha? Kung ang albay, kung ang baybay para ngaya sa laog sa nakanalbay o para sa luwas kanalbay. Paano mga i-monitor yan? Naputuntakan si Madam Tess Leia Moral, mga tugang an Pedro Albay. O kung bako, ang last resort ta kayan, iyo po ang PIO, kan Kapitolyo, si former City Councilor Beth de Maculanga. Okay? Balikan tamunan mga issue, mga tugang hali po dyan sa luwas na mga mainit. Nasa linya po si Jimmy na salita, may kinaraman ini sa drainage system. Kanal daw na ginibo kan DPWH, habo mag-agi ang tubig. Natado tama magagi ang tubig na ginibo ninda dyan sa National Highway sa may Morms kan ginawatan. Detalye po mga tugang kang report, hali po dyan sa lawas, kasabay si Jimmy na salita. Jim, come in Jim, good morning. Yes, salamat BBP. Nangangapunan, nag-aapilo, nakikimahirak si Mr. Al Pilgone, Principal kan Marcial Oranyola Memorial School, Morms, sa ginubatan sa ahensya DPWH, 3rd as in regional office kaini, na kung po pwede, pagtuwang-tuwang na lamang kan mga inig kung paano maaaksyonan ang problema, kan mga paratuklo, mga estudyantes, kung saan haluyo na problema ini, kan Morms, tiga babaha an entrance, ati kan agi pa kan tubig sa main gate kan eskwelahan basado sa principal kay ito pa niya pinaabot sa mga opisyal ng DPWH, biniresita man, naghuroro na sinda sagod sa uminabot sa puntong pigway dining antinampo, nagpabugtak ang DPWH nin mga drainage system. Andi malas tabi BP, habo man kan tubig mag-agi sa drainage, imbis nangingibabaw sa tinampo, hali sa likodan kan eskwelahan, partikular sa Provincial Sports Complex, mina ang gilid ang tubig sa barisbisan kan eskwelahan, sa luwas kan kudal, asin pagabot sa may gate, diretso ining minalaog sa compound kan eskwelahan, bako man diretso sa kanal. Sa ngunyan tag-urana, madali na mag face-to-face ang eskwelahan. Kunda ini sikasuhon kan DPWH, ang diskarte kan eskwelahan, magpagibo na sa nasindanin tulay-tulay sa entrada kan Morms, kung bako, buro-barang kaan mga estudyante, asin mga paratuklo sa pagsabing dai man nagugobirnohan kan DPWH ang tubig sa lugar na ini. Nanguguntahan boses sa tingog ni Principal Mr. Al Pilgone. Pinangita mo yan, iniriling na yan, iniskusyon na sitwasyon. Pero ngun yan, sa iyo man garon niya po, parang na-aksyonan. Iyo man giraray sa nangyari. So, pinibong plastic, drainage sa luwas, ang problema sa tubig sa ibabaw, nagagi pag sa drainage. Kaya siguro, tamang-tama po si Jimmy, ang apot mo yan sa muya at sa ururon na ini, na kung po, nakikiuron kami sa DPWH, especially concerned sa district. Na kung pwede, ilingon giraray kung paano na inihong nangyari sa tubangan kan eskwelahan, kan Marcial Oranyola Memorial School. Nangyari talaga ang sitwasyon. Ako mismo, hiling ko kung sa inat ko po so tubig na palaw sa muya, ang hali duman sa laukan, so sports center na ang tubig ay man nag-agi sa drainage nila. Ito pala na drainage net o catwalk na itong tigagihan o sidewalk sa imaning laok sa imang drainage duman na kinimo. Kaya so tubig sa ibabaw nag-agi sa iman minalaok duman sa pigibong bagong drainage sa luwas.
may kanala diit pero so kanal na nagibo po da so lalawan kang tubig alang ka duman sa akira. Kaya sabi ko kayo kay engineer sa DPWH, sabi ko, ibuan ninyong videos na ang tubig halin hindi umala o duman sa main drain drainage na ginibukan DPWH. Sana po, salamat Sir Jimmy, open mo yan. Sana po mangyari na ta. Mapo na kita kan klase. Salbatan Sa na. makakapekto kan seguridad kan mga aki. Pagulang sa mga aki. Ini mga kamaistrahan sa diri sa personay. Na pag nagba dyan, ang kaibuan mi na pag naglaog ang mga eskwela mi dili po na maestra, mapangka na. Bangka. Ano man daw, ang hapot bigdi sa tubig, man pwede niya itong interview ng tubig. Jim, iklano ko lang. May Ako, pigasabi mas ba maglaog kasi naman sa Kwan? drainage. May pigasabi ba kasi Mr. Pilgoni na sa tubig, di nag-aagi naman sa drainage. Taday man ki-drainage. Pwede clarify mo tabi ni? So, catwalk, sidewalk, kato pa, dinuruldog mi na ini, kung iguanin Sidewalk iyan kang aren. tawag sa eskwelahan. Sorry niyan, so nasa, pag sinabing sidewalk, iyan so drainage na nakakon sa sidewalk, pasiring Oo, naman sa National Highway. Kaya yan baga, pigway dining bagan, di ba? Pigway dining. Oo, ngunyan. So, Paguna ko, pagkip na takay ito baga, pagbarita ta, nagbugtak dyan ki, ano yung drainage system para ma-resolve ang problema. may sidewalk kay ito, kan dinuldog mi, wara man ki kanal. Di natural, wara ka kanal, malaog sa eskwelahan. Kundi ako nasasala, kaya to kaya, gari may binareta kitang nagigibo dyan ki drainage system, sampangan kang, dae, Nagway dining. why dining man lang, Nagway dining, nagkanal. sudayin kanal, Nagway dining, nagkanal na. Oo. O hindi maintindihan. Ay, di- Dakula na hapot, nasa tabo maglaog ang tubig, duman sa kanal. Di gusto sabihon, may kanal. Tama? Sa pagiling sa luwas, inda sa laog, kunasag ko na kabon ini, kamahiling ko Di, talag may alat kanal. ko na. Patakon nalilibong man. Sa kanagway dining, ginibuhan ki kanal. Ang sabi, Ang sabi, oh, okay, ngunyan, nahiling kung may kanal man ang gaduman sa sidewalk. Mr. Alpil po ni, igwa man da. Igwang kanal. Igwang kanal. Okay. Ang question duman na dakulaon, natataday naglalaog duman ang tubig. Oh, iyan nga nang pigasabi ta. Gusto sabihin, may kanal na ginibo. Kung inatata sa tubig, imbis na umagi sa kanal, nag-aagi sa tinampo. Yan ang dapat ma-aksyonan. Ay, salbatan ang pangyayari sa maabak. Pagkatapos, sobra duman sa morms, di naglaog na sa morms, maha na sa morms, No. sobrang tubig duman, madiretso duman sa Irarumcan bypass, overpass, duman, pag nagkaigwanin makusog na oran, gari na ito, danaw-danaw. Oh, tanmom sa manangga, dahilan sa widening, garo medyo hababa na kidiit ang level. Correct. Iyo yan ang Kumpara rason. dyan sa National Highway. Iyo yan ang rason. Dapat Kaya, i-elevate pag nag-uuran, minadalagan duman sa compound mismo kang eskwelahan, minabalik duman sa may overpass, duman siguro exit, yan ang tablada. duman ang tablada, kaya araw ka ng sitwasyon. Mayor na kwandigde, sa pag-analisar niya, kababaan lokasyon kan morms, luminang kaw siyempre so tinampo ta, pigparapil apan bagakan asphalt overlay. Oo. Nya pigway dining. Oo. Mabugtakan katok, alang kaw so katwok. Iyo, pero regardless kung halangkaw ang tinampo o hababa na kidiit, hababa na talaga kidiit ang level kang morms, ari ang lasan kung nata nagibong kanal, nagagan tubig duman. Iyan ang hapot na dakulaon, maski kan principal. Sal pangyari sa Sa mauraro. posto be, duman magagi sa kanal, sa duman sa lusutan sa may overpass, igwa dumanin kali. Pero daing tubig duman kun mauran, kun may Jane, baha. kung imagineon mo, bako kung bago ka mag-abot sa morms, di ba? Bago ka mag-abot sa morms, bako, digdi kung hali kang kamalig, bako may door distansya, igwa ki salog dyan.
Kuday bako dumanan salog, bako sa salog naghahali ang tubig. Oo, oo. Digdi sa compound o digdi sa provincial sports complex. Gabos na tubig. Okay. Gabos na tubig yan sa provincial sports complex sa elevated Bagayan. Bulos ang tubig sa luwas kan compound Kudal kan Morms. Diyan mangangangilid ang tubig. Diretso Na na dapat yan ko ta, sa- itong hali naman sa sports complex na ito, masyot ang sa tubig dapat kanal. masyot sa kanal. Sa Tama? catwalk. O, masyot sa kanal na ginibo pagkatapos kang widening. Yan. O, imbes na mag-shoot duman, may nadalagan digdi sa may compound kan Morms. Lao gabo sa Morms. Pangyari sa Maural. Di ginindala na yan kang district, bako district office yan kang DPWH. Dahil naman sabot ni Mr. Pelgoni kung sa'y na basta importante da sakop ini kan DPWH. Kung si isa DPWH, district, region. Ay, nako. O sige, ta siguro, aputon ta, saan pwede daw kayo na dyan? Dyan ikot sa district kay Engineer Sartilia. Diba? Kay Engineer ano yan? Madam na District Engineer Sartilio, kung paano ma-resolveran iyan? Araw ka, no? Ma-ireskwila na naman. Pag nag-ireskwilahan na naman, mabaha dyan sa loob kang compound, paano maka-eskwilan mga akita dyan? Hello, BP. Yes. Kanino, pig-refer niya to ini kay Sir J. Acuña. Nagpa-share diyan si Sir J. Acuña. Oo. Siya pwede kaan Iyo, tandaan ko mag-explica. ang kahito kang inot talaga. May issue kita ka ini. Iyo nga ni. na ko, na-resolveran. Ta nag-drainage system nga ni. Mala, sabi ba ni Mr. Pelgone, puon sa puon, wala man ki pikto, amo manggilayon. Pero des, nag-ibok yung drainage. Igwa gayod ning drainage. Sabi ba ganyan, igwa man. Oo, di mo hiniling kung may drainage system man ang gadumaan sa gilid ng tinampo. Tayo dyan, tayo baga na kudalkan mo sa baga. Halangkaw baga, may baga na kudalkan mo, masalangkaw yan, di ba? Oo. May kudal bagan. So, sa tuya na assumption dyan, Natapunan na BP. ang assumption Nawapigway tan kanal, din yon sa tampi, kan kudal, sa gilid ng kudal. Sa pagiling ko, igwa man, may mga luho-luho na saradet. Oo. Yung problema, pag nabara, ninrag pa, natural sa tubig, ay man makasyot. Basta duwa ng problema, digdi, Morms, tapos ning irarom kan bypass, ay overpass. Overpass. Yun yan. Sige daw. Isang apurantang, nalibong na ako kain. Ay, kailangan Yan kayang naman, highway pati. na iyan, ang national highway, sa regional office. Ang maintenance ka yan, baka mananggal ka, isa nito, so engineer ta dyan sa first district, at third district, Salome, Wala man ako na may, Salome Sartilio, paano do yan? Sige, tagibantang pagibak, punan ko na lang si Ate Losi. yun na yan. Okay. Sa banggit ini, durante kan nagpa-apod kick-off ceremony kan Brigada Eskwela, nagpa-press con, tawag kan ni Marshall Oranyola Memorial School. Yan sa mga nagkabaranggit na problema, kasarabay na itong sa mga anti-lapidated na mga school rooms na nagkabiriktima kan bagyong. Dahil po, nagkaka-araksyon na hanggang sa ngunyan. Ito na, sabi Bibi, Yeah. yan ang dakulaw ng pot. Jimmy Nasalita, di si Jimmy Nyon. Hello, good morning. Hello. Yes, Migo, Marinaga. Hello. Hello. Yes. Oo, nadalog ko ba sa figurunan nindo ni Sir Jimmy? Oo. Siguro an maray ka, ito sigurado may lo, ito ta kanal. Oh, may lando na ka. May luman talaga ito. Pero ang hamot, natalaga agi sa kanal sa tubig. Baka pano na. Siguro dapat si Iripo ni Jimmy kung paano kadakuda suluho kang kanal. Tabaka so ginibo, sabay man sana. Pero national highway baga yan. Dito, baka tabi suluho kang kanal mo niyan. 40% na lang kan design. May punto ka man. Naku iyo. May punto ka man. Oo. Baka
Baka mananggad. Oh, baka mananggad. Maray garo na ka James Coffee ka ngunya na. Nagbutol-butol ka nigo. Nagawara-wara ka. Para na susunod. Oh, nagawara-wara ka. Wara ang signal mo eh. Kaya, Aya, okay pare. Hello. eh, Dahil talaga. May difference sa signal migo. Nagawara-wara ang signal. Pero iranita kay Madam Lucy daw yan. Babalikan tang istoryang yan. Aramon tamo ang report hali dyan sa luwas. Kay ba po si Lawrence Barcena. Nakatiwangwang na poste sa Rawis. Nakakapakanos sa Northern Boulevard. Lawrence, good morning Lawrence. Yes, salamat Abi VP. Good morning sa mga paraantabay sa mga dagdag pagbareta nagahalat na sa naning kapaladan ang Department of Public Works and Highways sa DPWH Region 5 sa National Electrification Administration o NEA kung noorin mapapaboran ang sa indang request by kinaaraman sa paghali kan mga poste kan Albay Power and Energy Corporation o APEC na bukod sa nakatapakanos delikado pa sa kaligtasan sa tinampo nasakop kan Barangay Rawis hali sa Mariners College pasiring sa Northern Boulevard kan Legazpi. Ini ani pedagunambitan sa DCGB News di DPWH Region 5 spokesperson Lucy Castañeda na sinda nagahalat na sa nanin sinyal sa nasambitan ng opisina na nagsumitir naman ang APEC kung pirang kantidad ang gugunoon sa pagrilipat kan mga ini. Dagdag pa ni Castañeda na daikuta na ini mangyayari na problema kung makaskasman ang proseso sa nakaini. Magiging madali na kuta na ang pag-relocate kay ni asin dapat electric cooperative o power service provider concern ang dapat na gubibo kay ning lakdang para mapakaskas na pagrilipat asinda ang may poder kay ni. Sa presenteng sitwasyon kung araw kay ni ang sitwasyon tabi BP nakabiwod ang sarong poste digdi ang iba nakataralay sa tahaw mismo kan tinampo bako marhay pag-ilingon asin posibleng umabot pa ang panahon na maging dalan ini ni aksidente oras na maging accessible na muda maging kompleto ang Northern Boulevard muda mag-aragi digdi ang mga motorista. Aminado man ang tagapagtaram na sinda na mo problema kan siring na bagay lalo na pag-abot sa mga poste kan kuryente bako sa nasalbay kundi sa bilog na kabikulan dahil sa kadakol na proseso tabi BP kad pag-relocate kan mga ini. Pinaglidaw ba ni Castañeda na dai kaya sindanin mga specialized na mga personnel na tatao o kaya may poder buda may knowledge na mag-relocate kan na kuryente mga poste ng kuryente dahil lang takon basta-basta na daw nila basang-basang ninda nga irilipat sa ini posibleng maging dalan pa ini kan kung ano man nakapahamakan dahil lang ta kuryente kay niyan pinagdadara asin dapat talagang makipagtabangan sa inda kay ni ang mga manlain-lain electric cooperative tagani ng matawan ini nin formal na disposisyon. So saan parte ni Lawrence tabi? Kung hali ka baga tabi BP sa may Rawi, sali kang Legazpi, dumiretso ka baga digdi sa may Mariners Polytechnic College, lumiko kanin Patoo, maluwas ka dyan sa may Northern Boulevard, so tampi na yan kan baybayon kan dagat. Oo. Ngunyan, iyo yan ang matambad sa imo, adventure kan mga poste kan APEC. Nasa May tawag Tahaw? na nakabibod na, oo. May So tawag yan na na sa nakabibod sidewalk na tumbok sa Legazpi Boulevard? Sa Northern Boulevard. Oo. Oo. Natutumbok yan. Ari na inot ang postewan tinampo. Ang nainot dyan, suposte. Oo. Ngunyan, may programa dyan sa DPWH. Bago daw sinda maggibonin proyekto dyan, sigon kay Castañeda, nakipag-coordinar na sinda kay ni sa APEC. Alagad naging bagulbol, so proseso ka na APEC ba kinaraman sa siring na bagay. Ngunyan pa sa na nagpasa, kan pigkukulikog ninda, na cost kan pagpa-relocate kay ni Tabi Bako kon BP. man sa ang sabiyon, so dating tinampo pinahiwas kan DPWH kaya tuminaho sa tamposting ang dati sa gilid yan, di ba? Sa gilid, oo. So ginibon din ang two-way, dati one-way yan eh. I mean, Roger to that. saro man sa nang salit na pwede magsabatan ng salit na auto. Roger to Ngunyan, that. pinahiwas o tinampo. Pinahiwas. Kaya nakataw sa poste. Oo. Oh, isa may kasalan.
Sisay daw. So nagpahiwas kan tinampo. Nadagitan ako ni Atmo Lo. Sige. Dahil bago Dahil seryoso, karaman sa na ito. Karaman sa na ito. Karaman sa na ito. Magiging ang project dyan. Iyan kaya, dako nagkaparangalas kang kung natahaloyan mag-ibot. Tapos iba nga, national highway na nag-rebook na nabubulot basta-basta. Oo. Ini ba ka, kung man na ini, oning, baka man ini main line. Nya o garing tabi BP, nagiging agian ini kan mga pasiriring sa regional government center site. Baka na gano'n sa may main gate ba ka? Sa main gate na lang umagi. O, pwede ba? Makadyan Oo. sa sada siguro. Sa main gate na lang umagi. Tayo, nabutang kisiyam-siyam kita kaan. Di nga tulos na dadalagan. So, poste na nagkakalayo. Yan. So poste na nagputok sa transformer. Oo. So, harong na nang may nakalaylay na wire na nahaditan taga-star. Iyan pang mabunot kang poste. Iyo ba nagadade? Oh. Hmm. Bunot, pero para sa cost, kaya yan. Dahil pa man tabi BP. May cost yan ba kung nagsubmit na si DPWH sa APEC ang cost para sa relocation Nagsubmit campus sa APEC mismo sa NEA tabi BP. Ngunyan na dahil NEA, na tamagi pa sa NEA yan. maagi pa yan sa NEA, tangani nang may permit. Buda maaraman kung anoan na Lahat mga mo na. dapat panggibuon may kinaraman Ang dyan. pagbundot kang posting iyan, ma-approve ang NEA? Oh. Bako man apek to DPWH, maagi pa sa NEA Bako, para ma-relocate iyan. aputado ka si Chapat o ang APEC. Ining posting, nalibong ako. Yang madali-dali May sa nakutanda, patakaran kung pala. nabuoron sa Igang apek ko na patakaran ka. DPWH. Iyan, alibawa nga yan. Ining posting, tayo ining posting ini, haloy na yan, taka to kang reporter ako, pag-agihan ko, saro masasalit na tinampo yan. Ang Oo. posting kan sa gilid. Iyo. Dawin na dining nakatahaw so, ginibong two lanes para magkasabatang kimakaskas, nakatahaw sa poste. Pero nag-communicate na daw sinda sa apek Pero bago ang sila posting mag-ibig yan, ang proyekto. nagbugtakan, apik man sa, aleko man sa nakampanahon. Iyo baga. Oh, ang pag-relocate pa lang, kay puwan approval ang kang National Electrification Administration? Kaipuan tabi BP. Natada May mga requisitos na kaipuan na simbagunduman an sarong power cooperative sa Sige pasabot ako NEA ni Paling mismo. Markwarta. Oo. Nalibong Kaya bago ako. ka maggasto dyan, bago ka mag Siguro kung ang gasto iyan doon, na ma-approve yan, mo na mga sa NEA. high tension wire, iyan na mga high voltage post. Pero ini, street man sa na ini. Iyo baga. Tabang ito, Kaipuan tabang daw ito, yan. paling man, ano. May paliwanag kan si Chapat naman sa programa nila. Medyo nalibong ako At ang iyo, sabi yan ni Madam Lucy, Ma-approve pa sa ang NEA. oo, may Salbatan. gigibuon pang approval kay niyang NEA. Grabe. Ano pre? So kontraktor. DPWH. Pero may approval DPWH na. ang magasto. Iyon maga sa kontraktor, di ba? Oo. Oh. Iyo ang magasto, mataw lang kan ko sa APEC, pero kay Puan magpa-approve So DPW na NEA. magasto. Oo. Pero yan, medyo nangalas man ako. Kung natakay po ang pagkang-approval kang NEA, May approval pa nga na yun. ang paglipat kang poste, kaya po ang pang-approvalan kang NEA? Kay Puan. Okay. Kaya bako madali. Pero ang pina, nakapahaloy talaga kan sa kwarta. Si Pading Mar. Ma-cost, submit ki cost to APEC. Pagka-submit kan cost, ma-alokar so DPWH ki fundo Oo. para sa pag-transfer kang poste. Bago mag-alokar, dapat may approval mo na ali sa NEA Para sa transfer kang poste. para sa transfer kan poste. Okay. Sige. Pangyayari adi. Kaya paminsan, tama ito si Presidente Duterte kang panahon. Iuragan siya kang kadakol-dakol na mga kuskus balungos, bureaucracy. Oo. Sa tuyang kan, pwede masang shortcut, tiga para grabe pang liko. Iyo baga. Ay nako, no sige. Day bali.
pinag-aabangan. O duman na si tao. Ma'am Lucy Talas, sutso naman. Bisita yan na kanotong di kaya kinatbiris kaya ang cellphone. Ano problema? So itong sa report ni Jimmy, duman kay baka siya na lang sa mag-apo duman sa district. Roger to Buda yan, baga na National Highway, baga na regional office na kuwang ka, nag-widening kaan. Sige. Roger ta BBP. Pero nabawasan ka naman kinimang buhok. Okay, matama lang para programang seryoso. Nang minagkakalintura ako. Roger, pabalik ka na kita sa BBP. Ako po, si LDC ka naman sa Raynado. Sorry po, please pardon my ignorance. Please pardon my ignorance kung iyan talaga ang regulasyon. Pasensya na tabi sa ko yung pagiging ignorante. Pero iyan na. Imagine din mga tugang iyan. Alibaw palang duman. Kaya palang duman sa harong. Ay doon na takon. Duman sa mo ya palaog. Sa may, yan sa may barangay 8. May palaog duman sa mo sa Oroz Kinita may. May haloy na kami nagaparigo. Salidang kiposte. Ito, removal ito. Bura salidahan. Ining sa may inagyang kantinampo, transfer. Magipalan sa national ki-approval yan. Hello? Hello, good morning, BP. Morning. Correct me if I'm wrong. Sa pag-analyze kang report ni Lowens ba yan? Kaya ang kaipuan kasi na maagad sila kipundo. Yan ang eksakto. Di pare, ang pundo ka yan, hali sa DPWH. Kaya nga gusto sabihin mo, alam mo, nag-widening ka, may poste sa tahaw. Kaipuan mo garali ka disol pundo. Ma-relocate ka. Paano mo ma-justify ang pundo, pundahing attachment? Kaya man gayon. Iyan ang analisasyon ko pa na. Kaya man gayon. Pero medyo, ang simpleng mga paagi, pag may kwarta na ang DPWH, di pwedeng i-transfer na tulos yan. Baby, allocated ba kayo sabi yan? Baka kuha rules. Yan, sakto. Kung sa hindi yan allocated, duwan mo sa nanito O taso, pundo baga kan DPWH, kwarta kan tao, government funds ito. Iyo. Pero ang punto naman, kaya baga allocated yan. Pag-apod na per saro. Yan, oo. Kung kaya man itong saro, paano mo ma-implementan? Hindi kumaagad kasi punto giraray, kipuan mo attachment. Kung nata mo kayo po ng pundo. Kaya talaga dapat magbago ng gobyerno, ano? Ganito talaga dapat magbago na kipurma ka ng gobyerno. Diba? Takon, araw kang gusto ni Robin Panilyang federalismo kita, muna ni Presidente Duterte ka ito, sa lokal pa sana, marimedyoan tanaan. Correct. Sa local level, ta sa Bicol region, sarong federal state ini. Correct. Pero yung nga ng proseso, wala kitang magiging mo. Yun na nga na kaya sabi ni Digong Baga, si Digong Baga, para iuyam-uyam ang kadakol-dakol na paliko-liko sa gobyerno. O ni Pistorya sa kapa. Oo. Itanduan ko na. Oo. Yung ano ba yan ka? Kasi may porsyento. Okay na. Bye-bye. Ay, nako. Ang mga baretang yan, hatod tabi sa Indo, mga tugang, kan mga minasunod. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Silka, bagong araw, bagong aura with Silka Papaya Lotion. Ka sa 3 sa 10 piso. 3 Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang gusto kong makamatch, itong sweet. Pero hot! Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka.
pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Sa everyday kainan, ano kaya ang bago? El-Real Pasta, El-Real Pasta na yan. Everyday pastability. Pasta, El-Real Pastabilities. Okay lang araw-arawin ang espesyal. El-Real sarap, sustansya, sulit naman. Basta pasta, everyday pastabilities. El Real Pasta. Bili na para araw-araw espesyal with everyday pastability. BMEG Integra 3000 Plus Mixed Pellets and Grains. Gawa sa tamang timpla ng expertly formulated pellets at grains para sa magandang pangangatawan at tamang timbang ng inyong mga manok. BMEG Integra 3000 Plus. Iba ang laking Integra. Siguradong laging premium ang quality at formulation. Kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Doc, ano po ba yung booster shot? Fully vaccinated naman ako. Kailangan ko po bang nito? Oo, kailangan pa rin natin ang booster shots. Ang booster shots ay dagdag na COVID-19 vaccine na ibinibigay sa isang tao para maibalik ang proteksyon na humina o nawala. Ito ay ilang buwan matapos makompleto ang naunang mga bakuna kontra COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Isang paalala mula sa DOH-CHD Bicol. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng
Kay ATC Healthcare, your trusted life ally. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na, bagong jowa. Single since birth to. Eh anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo, kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. Kasa 3 sa 10 piso. 3 Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige. O, sandali lang ta. Iranita po sa DPWH ito na issue dyan sa MORMS. Pag-una ko baga, salbatanang pangyan. Napanood yan na eh. Baka pwedeng mahiling engineer Sartilio. Kaya tabi ka po ko si Ma'am Lucy. Nag-ring na kasaba ko din nag-ring eh. Dahil yung bata, pag Lunes, baga nasa meeting, mga tugang kadaklan sa mga government agencies. Pero so, problema duman sa MORMS regarding sa kakulang classrooms, may kasaba ko baga, may ginibo kitang si Direk Navarrete, Direk Edwin Peralta, so DPWH, so Provincial Government of Albay, so Albay Division, nagkasundo na tawanan nin fondo para sa pagpatugdok nin 10 classrooms nin school building tabi dyan sa MORMS. Susog sa naging commitment da ni Governor Noel Rosal asin po ni Division Superintendent Samantela, Norma Samantela, mga tugang Kanalbay. Ang concern na lang, iyan na baha dyan, mga tugang. Tapaguna ko baga, naresolver ang problemang kung di man ka na sa tubig, imbis na mag-agi sa kanal, minaagi mga tugang. Salbatana. Oy, mga amigo! Ano nangyari dyan? Si Ma'am Lucy, nag-ring lang ang cellphone niya. Siguro nasa meeting inita, Lunes eh. Lunes. Batang ngunyan baga, di mo naman basta-basta ngunyan magkaarapudan ang nga construction division, ang opisina nga kang Office of the Regional Director, di ba? Sa nagdiresignar si Daki PIO, napansagang, mga tugang kumpirmi wara ang Regional Director, di ba? Siguro nasa meeting ini. Tatod, matex na lang ini si Ma'am Lucy. Di pa abot tayo ng concern dyan, tabi sa MORMS. Mga tugang dyan sa wara talaga. Nasa meeting ini, ringing lang. Anyway, mga tugang dagdagan ta po ang report. Hali po dyan sa lawas. Nasa linya po si Ange Galero, may kinaraman sa pagbugtak nin permanenteng treatment as in disposal facility nin mga COVID-19 related materials. Pigadala na kan sangkuni ang panlunsod kan Legazpi. Aramo ta po ang dagdag na report kay Ange Galero. Good morning, Ange. Come in. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niyatong bareta, nakatala ang pag-adalan kan sanggunian panlungsod nin Legazpi ang planong pagbugtak nin permanenteng treatment, storage and disposal facility kan mga konsideradong COVID-19 related waste sa syudad kan Legazpi. Ang bagay na kinonfirmar sa DCGB News ko niya na pagkaga ni City Councilor Committee Chairman on Environmental Protection Ato Valladolid. Sinabi niya na ang lakdang na ini marirealisar sa pagikan gagada ni Alcalde G. Rosal na magpasar ang sanggunian din sarong resolusyon na magtugot sa lokal na gobyerno na maglaugman sa Memorandum of Agreement kay Bahan ang Environmental Management Bureau o EMB Bicol.
Gun kay Councilor Valladolid, nakatalaan ining isa lang sa committee hearing kunya na maabot na Huwebes, kunya na semana sin imbitado ligdi ang mga miyembros kan Senro asin man kan EMB Bicol para diskutiron an nasambitan ng proyekto na planong ikaag sa sanitary landfill kan barangay o dyan sa barangay Bangkirohan kan syudad kan Legazpi. Tutubod si Valladolid na kaifuhan ng Gadnin Marhay o Namahay nasambitan ng fasilidad para masegregar ng Gadnin Tultol ang mga pigagamit sa pagmanehar kan COVID-19 asin man maski na ining mga syringes na pigagamit sa pagbabakuna kontra sa COVID-19. Ngunyan ang fondo kan proyektong ini pag-aadalan pa asin gikan ini sa EMB Bicol mantang positibo ang paglaom ni Valladolid na may mapasar nindaan sa rong resolusyon na may kinaraman sa bagay ni Urug Pangunyan na nanuntura na naman ang paglangkaw kan kaso kan nasambitan ng helang sa syudad kan Legazpi. Nami VP ang informasyon na Lisa Sanggunian Panlungsod with Boy ang Skalero. Saro dyan ang gusto kong isesyon Sanggunian. Ano? Mag-isip sinda si Sian pwede daw kayo ni. Kaya kagawad ato ini. Environment ano? Oo. Iyan baga ng mga plastic sa palibot ha? Sir. Gero magibok makipag-coordinar sa konsensya na manufacturer na nagigibok ito kawan? Pwede. Diba? Kung paano magkaikwikilay-bilihod sa mga Legazpi nyo dahil lang sa plastic na mga tukawan na yan, bumbugtak digdi ki gari manufacture kung ano ka yan, kung di sa nagigibukaan, para gibuhon ki mga tukawan, piguturo na baga na plastic naan? Gri-recycle. Dahil mo na pigibok ang itbulaga. Gusto ko itong pigibok ang itbulaga. Oo. Pipag-ibon nila kitukawan sa mga plastic na nakukuha ninda, di doon sa eskwelahan? Tama. Oo. Yung baka pwedeng saro sa pwedeng ilingon yan, apera kan treatment facility na yan. Hinging da kay Councilor Ato. Hinging mo da kay Kagawad Ato. Mauragan si Kagawad Ato. Ibagang. Oo. Hinging mo da. Pag may pagkakataon na interview ta daw. Sige. Tagaro, karakol kang plastic na ngaya kaya dyan sa palibot. Ulo, pigabakal bagangon yan. Oo. Pigbabakal baga sa palibot. Yes. Tidera sa Manila. Pero natada tanggi pidigibon di sa Legazpi o Salbay. Mota kung pwede din Nadigdi na so para gibuka yan o kung ano. Diyan na imulino yan ang mga plastic nang gibong kito kawan. Ibaga. Ha? Livelihood lamang. Tapos, environmental protection pa sa syudad. Yes. Okay. So yan, VP. In kaso makawaroon tagaray ni si Councilor Valladolid, hingking tayan and iimbitaran ta sa entrevista man. Adalan ta. Diba? Okay. Yes, para makaraman ta kung ano man ang plano niya sa bagay na iyan. Iban si Boy, Als Galero, DCGB. Salamat sa report. Alas 5, alas 8:26 na. Nag-text na si Governor Rosal. Sandali lang. Tapunan ta si Governor Noel. Taso ikaklarita kung paano ini ma-implementar na presyo. Mga tugang kan baybay asin graba digdi sa probinsya kan Albay. Paano mamomonitor yan? Adi? Ay, busy na ugaring. Sandali. May nag-upload gayod kaya. Di pisilon talaga pag gobernador. Madali lang. Ay, bata ka sa pala. Nadaya lang ko sa bago. Si Mayura G Palansori. Makikig si Mayura G kung may missed ko lang ko sa iya. Balon ta daw digdi. May kaurong good si Governor Rosan. Pero nag-text back na siya eh. Waiting nga yatabi ako sa apod mo. May lang ata. Ang hapot talaga ngunyan. Paano iyan ma-implementar? Na implementasyon mga tugang kan hababa na presyo kan baybay buda graba o di ba pang aggregates digdi po mga tugang sa ano yan digdi po sa tuyang probinsya pagojing ta natang ito interesadong ka mapagiba ako ki mga 10 unit na apartment bugirong ang gabos na maestar jing estudyante jing ang bugiro ngayon eh. Pag-ibo ka ki apartment pa. IBC line o garing. Totoo na. Bakit totoo? Babaloon tayo yan mga tugang na apudan giraray. Minapindot ko pala sa sorry po. Hindi lang sorry tabi. Wrong call. Baka makigigunata mayapod ako sa iyo.
Okay. Ayun na. O Beno, balikan na mo ng report ni Jimmy habang pigahalata so baka pwede na. Baka tapos na so apod niya eh. Ay, iyo manggiraray. Baka may interview na Jimmy ade. Gujing ade. Balikan mo ng report ni Jimmy. Hali po dyan mga tugang sa lawas, balikan tapon mga mainit na bareta, mga tugang mo niya na pagkaaga sa Tercer Distrito, Canalbay. Pwede nga po mahapot kay Gob Noel kung kailan tatawagan yung mga shortlisted for JO in casual position. Medyo nahaluin na po kaya. Regards to Idol Gob. O sige, totoo po pag nakontakta ha. Jim, come in Jim. Good morning. Yes, salamat BP. Maray na aga. Maray na aga sa mga parantabay. Yung kita ko niyan, after flag ceremony, nagdiretsoan na mga lokal na opisyal kan Kamali sa pamamayo ni Mayor Caloy Baldo, mga membros kan Sangguniang Bayan digdi sa anong purok ini sir? Mayor, anong purok po ini? Anong purok ini sa Lugan? Barangay Salugan. Barangay Salugan. So, slaughterhouse na BBP duman sa Barangay Ilawod, pinag-widening na baga sa tinampo, napiktara na ito. Ngunyan, digdi na nagkaiguanin na pagbugta kay ning slaughterhouse. Digdi sa Banuan ka na kamaliga may blessing sa ngunyan. And kunwarin ini ma-operate. Mayor, good morning. Sa ibong na linya po si BP Henry sa Angkor sa DCGB. Piraman sa gastos kay ni kan lokal na kumpino and warin po ini ma-operate. Hello, Maray na Agatabi, BP Henry. Yes, Mayor, Marinaga po. Go ahead. Ma-blessing po kita ngunyan kang bagong slaughterhouse kang Kamali na i-operate na po ini kumagapig taman sa pizza G's. Kaya ngunyan na 8 blessing. Ayun. Sa aga, ma-dry run na kami, ma-testing kaming mabuno. Pero ang pinaka-operation niya sa August 10. Ayun. Opo. Ano tabi, Mayor, ang classification? Tagari, kundi ako nasalap po, may mga classification yan susog sa National Meat Inspection Commission? Double A na po ini. Double A. Oh, the best, ha? Kumbaga na pigisabit na lang ini, kumbaga dahil naman basta sa nakalatag ang mga orig. Kumbaga may proseso na ini, then bawal na maglawag dyan ang mga nagpapabuno, ang yaon lang sa lawag mga proseso, sa mga parabuno na. Yeah. Manggura naman tabi, Yor, ang bayad sa pagpabuno dyan kang urig? Dahil ko lang kundi ako lang sa lagara, pwede baga po na maglawag dyan ki-income sa lokal na gobyerno, di ba? Pwede maglawag kang income. Pumalawag po ini, then pigimbitaran mi nga ni, even bako lang ta Kamali, ang darag waray slaughterhouse, baka makawalay ta sa mga nagbubuno sa daraga, nadigdi na muna sinda pangwara pa sinda slaughterhouse. Oo, maray dyan ta. Pag uminagi dyan, nakakasiguro kita na maray ang karne, di kalidad ang karne. Tagagi sa inspeksyon. Po. Taya iga po kita digdi meat inspector per me. Ayun, opo. Okay. So with that tabi, Mayor, ang pundo po kayo nihali sa lokal na gobyerno mismo, may other source po kamo? Actually po, ang pundo po ni kanang lokal na gobyerno kang Kamali. At igagad mi kayo to sa NMIS, aluyo ni baba. Kaya po din na talaga. Human talaga. May nakasave man kami to counterpart ni Kota, dinagdagan mi na lang para matapos ini talagang slaughterhouse ni. So, sufficient pa ang tubig dyan. Ano tabi, Mayor? Kaya pa. Okay. Mayor, salamatan po maray. Congratulations po sa programang yan. Maray na aga tabi, BP Henry. Salamat man. Thank you. Jimmy? So yan tabi, BP, maray digdita kulang kikaharungan nasa isolated rally digdi baga sa bypass road, malawag digdi sa sarong tinampo, skinita ni may distansya sa tinampo sin mga harong. Okay, so yan tabi BP, hali digdi sa Lugan, Mayor Caloy Baldo, Sangguniang Bayan, members and department heads, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jim. Sandali lang, Jing. Tabagaro nag-text na naman si Gob. May lang, tapos-tapusun ta ini. Ayun, busy talaga ang linya niya na. Busy. Anyway, alas 8:32 oras po sa Pilipinas.
An oras hatod sa indukang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Silka, bagong araw, bagong aura with Silka Papaya Lotion. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo, Milo Energy, magpursigi. Forbes College, the fastest growing higher education institution in Legazpi, offers information technology, digital animation, microfinance, marketing management, public administration, and criminology. Forbes College also offers senior high school strands such as HUMS, GAS, ABM, computer animation, computer system servicing, and programming. Forbes College offers scholarships for deserving students. Get quality yet affordable education here at Forbes. Visit us at the second floor, Kings Building, Rizal Street, Legazpi City. Enroll now at Forbes College. Classes starts August 15. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Sa simpleng gulay, Maggi Magic Sarap ang nagpapabuhay. Kaya, oh, Magic Gulay. OMG, ang sarap-sarap mong tunay. With Maggi Magic Sarap, all-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic, at iba't ibang spices. Try mo na sa pinakbet, sinabawan, at iba pang lutuing gulay. Ang sarap-sarap mong tunay. Oh, Magic Gulay. With Maggi Magic Sarap, all we need is magic. Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Filipino Olympic gold medalist Heidelin Diaz, alagang Unilab. Para manalo, kailangan ko ng tulong ng iba. Bukod sa sumusuporta, meron din nag-aalaga, katulad ng Unilab. Sa sakit ng katawan, nag-aalaksan po ako. Kung may sipon, Yusep agad. Pag nangangasim ng sipmura, Kremil S ang gamit ko. Wala pa akong gold medal. Pinagkatiwalaan nila ako. Ang alagang Unilab. Kasama ko noon pa. Alagang Unilab yan. Ibuprofen plus paracetamol is the generic name of Alaxan. Phenylephrine HCl, chlorpheniramine maleate. Paracetamol is the generic name of Nusep. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Kremil-S. If symptoms persist, consult your doctor. Be a part of Forbes Academy. Together, let us build the future with strong foundation in basic education from preschool to senior high school. Forbes Academy adopts the University of the Philippines learning system for preschool. It follows an enriched curriculum in English, science, and mathematics from elementary to junior high school. Forbes Academy Senior High School offers the following strands: GAS, ABM, and STEM. Visit us at Lacandula Drive, Legazpi City, or contact 0916-302-4475 and 742-1807. Forbes Academy, your partner in lifelong learning. Enroll now at Forbes Academy. Your future, our concern. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na. Bagong jowa. Single since birth to. Anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo, kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP.
SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura with Silka Papaya Lotion. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Maggi Magic Sinigang. Mas masarap. Real asim ng sambal. Mas masarap. Maggi Magic Sinigang. Mas masarap. May sarap ng Maggi Magic Sarap. Maggi Magic Sinigang. Mas pinasarap versus previous formulation. Di lang puro asim, Maggi Magic Sinigang. Sinigang na may asim linamnam from Real Sampalo. Preferred by 6 out of 10 moms versus nakasanayan. Try na ang mas pinasarap na Maggi Magic Sinigang. Maggi Magic Sinigang. Coco Martin ho, bawat lakas may match na Cobra. Ngayon, dinagdagan pa ng lakas ng Immune Plus. Todo ako sa klase, pati sa gaming. Ang iniinom ko? Cobra Citrus, natulong sa focus at pagka-alerto with proper diet and exercise. Nag-o-online selling ako para sa pamilya. Ang inumin ko? Refreshing na Cobra Berry. Sa biyahe dapat masipag. Fuel ko? Cobra, #1 energy drink. Lakas ng #1. Cobra Original and Citrus de Bote. 14 pesos SRP lang. Cobra, the #1 energy drink. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo every day. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle, basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlaba. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder and polyester. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang, ang DCGB po nasa cellphone na. Habang magpaparahiling kan sa Kuyang Pandok, buda sa Kuyang Angog, mag-download tabi ka mo kang DCGB Live app. Nasa Android phone na iyan. Gari masa na po ang radyo. Pag may app ka mo kang DCGB Live, mga tugang, pipinduto nindo. Nagunin dyan. So, gari mas, magayuno ng audio, may? Magayuno na pantanog ang audio. Magayuno na. Salamat tabi kay Sir Jose Locsin Jr. Ang samuya tabi na Vice President for, for Engineering. Magayuno na. So, audio. Kana samuya tabi na cellphone. Mga tugang sa samuyang Android, sa endong mga Android, kaya... Hitsura mga tugang kan danog kang kwanindo, kang transistor. Niyaw na po si Governor Rosal mga tugang ta. Inapudang ko tapi para kurulit ako nindo kay ni. Na po si para siya magpaliwanag. Governor Marinaga po. Henry, good morning. Sabi, time no here, ha? Yeah, ngaya po mga pirang magasambulan na. Anyway, and bombo yan. Yeah. Iyo madali na po. Chismis ako na dangoga. Yeah, chismis man sa naitagog. Pero malipot-lipot naman na. Okay. Na papon pa ako nagapararapot sa kuya sa mga kababayan sa Albay regarding po naman sa imong ililuwas na order
tungkol dyan sa presyo kan graba asin bye-bye, aggregates po sa albay, hindi po maraman kung na rin inefektibo asin pa paano pa implementasyon kay ni. Yes, Henry. Oo. So magayon Henry ha. Simple pa yung kusa ng Maray Henry. Sige po. Takaning masabutan ang pagsisisay sa albay. Sising ka man nagdangugo niyan. Ang rate po, primero muna, yung market value, as promised dahil ba yan, dapat kita pakinang, tidak as market value. Ang market value lang kambay, kita mo niyan, is 250. Meaning, ang kabayad nga ng mga quarry operators, na kada kubyo. So, nasungit na tabi, Henry, na patang kialang kaurit. Ang issue na sa Ay, Gob. Mapod pa ko sa smart mo, tagari, nagputol-putol kita sa globe, mas maray po na mas clear ang audio ta. Sa smart mo po, mapod ako sa smart mo tabi, gari mas magayon duman. Sandali. Opo. Also smart ko. Opo, mapod ako. Okay, sayang kung nagputol-putol ang signal, mga tugang balon tatabi sa smart ni Governor Rosalta, dapat po klaro ini. Dapat po klarado ini. Dapat po ini klarado sa tuya gabos. Yan. Henry? Yan, Henry? yes, very clear tabi, Gob. Very clear sa... Okay tabi, Henry? Okay na? Yes, opo. Very clear na po. Go ahead tabi, Governor. So, Henry, para masabutan kan mga albayanos, sa inkaman mo yan, first, second, o third, binabata na tabi, Henry, ang market value. Dati 500 kada kubiko ang bye-bye. Bye-bye ko na kita, ha? Opo. Ang graba baga, binabata naman sa adaptable na 450. Okay. Nganing de kita. So, ang bye-bye ko na, 250 na lang tabi ang sa tuyang market value. Meaning, ang babayadan na sa nakan mga quarry operators, will be only 25 pesos imbas 50 kada kubiko. Kaya na siya ng rason na mapataas. Okay. Now, Henry, ano ang delivery rate? Ini po ang pag-urulayan ta. Yes. Ito, pasada lang ito. Ibig sabihin, as promised the people of Albay, nagabos kita makinapang, binaba ko so rate. Libre na po ang mga parasurod. So mga saraday bagang parasurod, Henry? Opo. Dayang kitax, libre na yan. Habang buhay na yan. Yes. Para livelihood din na. Now, dumang kita, Henry, sa delivery. Maski baga, Henry, ang mga taxes ta barato, titik advantage mga ganun. Kaya nagpalos po ako kay executive order for the first time delivery rate. Ano ang presyo? Abo ngayon kay Henry, dyan sa araw mo, nagpadali-deliver ka. Ano ang babayadan mo? Iyo yung pigapot kan mga tao. Ayun. Nagkarabot bagay ni sa 800 hanggang 1,000. Yes. Kantarong simana. Yes. Now, yun na Henry, regulated na. Yun. Number one, ang first 5 kilometers, assuming bagay Henry, nagbahal ka ngayon sa Legazpi, mga hardware dyan, dinilibre sa mo, 5 kilometers yan. Opo. Diba? So, kulang-kulang man 5 kilometers. Ang first 5 kilometers, minimum, pero tricycle, taripa. Yeah. Ang rate po, ang pick-up price na duman sa mga quarry, kung sa mga parasurod, libre. Yan. Itaram ko sa mga retailer na. Pero kung makuha sila duman sa mga quarry operators, assuming nga sa Daraga o kung saan, ang pick-up price is 150. 150 na, binabata. Opo. So meaning, dagdagan ta kang gasolina, surida, bigamit, and so wear and tear. Ang delivery rate ko yan, anywhere ka man sa Albay is 400. Iyon. Provided on the first 5 kilometers. Assuming mo ganyan kay taga-Pulanggi, alam man, mabakal ka sa Legazpi, iyo po. mabakal ka dumana sa arani mo. Yes. Ang first 5 kilometers, tabi Henry, minimum 400. Ang bye-bye. Okay. Meaning, tabi Henry, ang satuyang basic price is 400. Kaya kasarabay na, alos libre na tabi Henry dyan ang piyapunta, ang preso pang bye-bye. Kaya po, sa mga graba naman sa nayan, sa mga, o sa pag piyapuntang kung bagayan, pag surida, siyempre, puwan. Magkimakot sa mo kitrak libre. Yes. Yan po 400 more po yan sa delivery. Ang satuyang gravel 550. Dati mga nagasan ribo yan. Okay, yes, correct. 5 kilometers. Now, Henry, para masabutan, assume digig sa Legazpi. Taga-duman ka ngayon, Henry, sa
Bangkiruhan, Oo. Henry. Oo. Nagbakal ka sa Legazpi. Mm. Ang kung bagay is 20 kilometers yan. Opo. Di ba, Opo. Henry? Oo. So, mabawas ka kan first 5 kilometers. Mm. So, madatada 15 kilometers. Yes, yes. Kada succeeding kilometers per cubic, 10 pesos ang idagdag mo. Ayun. Okay. So, meaning, 15 Times 10. 15 kilometers times, hindi 150. So, ang 150. magiging presyo kang bye-bye, 400 plus 150, di 550. Yes. Ang nag-arabot na dyan, Henry, sa 1,000, ang iba nag-arabuso naman. Oh, grabe. Mga pobre man sana, 1,000. Kaya ang kada kubiko, tabi, Henry, Mhm. is only 650. Iyon. Pag 650 tandaan na. po kan mga bangkiruan, ha, ako mismo nagtaram. Kung may mag-violate yan, magtaram lang sa opisina, tatangkasong ko ang permit. Oo. Pinagurulayan may po yan, Oo. nagkaigo kita public hearing kang biyernes. Yeah. Nag-attender mismo ako. Pinasarabot ko Gabos Henry. Mm. Ininya ko, ha, di kitang barasulan, nag-approve kita kani. Mm. Tabangan nindo ang mga albayanos. Kamu, nagkikirita, kung gusto nyo magkita sa luwas kang albay. Mm. Okay, Henry? Yes, yes. Komisyon na kamo kung gurano ng presyo. Aha. Masasalaw kang albay, dapat alos libre kita. Mm. Ang babayadan sa dakan mga albayanos, so, truck, Iyan. mag-deliver. Yes, Now, yes. Aha. so ang ibig sabihin, sample ta lang ini Henry, assume nagpa-deliver ka kay 5 cubic sa bangkiruhan. Aha. Times 650. Pero yan, babe. 5 times 650. So, iyan, maluwas na 3,000. Mga 250. Yeah. Oo. Oo. 5, di yan, Henry, 5 cubic meter na yan. 5 cubic. Yan. Okay. Ulitin ko ang kada kubiko sa bangkiruhan, maluwas na yan, 650 per 650 cubic. per cubic. Ang baybay. Grabe nang binabano. Kung Kumpara kang magpa-deliver ka ngayon apat na kubiko, ma-times 4 ka. Yes, yes. Oo. So yan tabi ang kwanta, then sabi ko na nga ni, gabos na produkto, linaog ko na digde. Pag nagapod ka ngayon, tayo ba kumbaga ang crush sand, ikaw kita, o Aha. kita ang gravel, Yeah. wash gravel. So wash gravel, so medyo, kung mga ini, premium man nga ini, May yan, may sukul yan kung ano kadakula. Yung oo. plus. Oo. Ikaw kita ang gabos, tigapod na P-size gravel, Yan. 700 yan. Correct. Manggura ano yor? T-side? Ito ini, boulder, Oo. training pieces, baga minaabot na yung 1.5 dati. Iyo, May grabe yan. 700 na lang yan. Oo, nagbakalaw kang inot. Nasa 1,600 last year. Ay ko yan, Henry, pag minagtaram sa mo, Henry, tangkasan tapi permit yan. Yan. Ang pieces is only 700 na sila. Ang boulder, dati naga 800, 450 na lang yan. Iyon. Okay. Kaya okay. kompleto na po kita, no? So, nakalag po yun duman sa post ko mismo, mahalin mo, so delivery rate, Yeah. province-wide. Nakalag po yan digdi, first 5 kilometers. Now, delivery rate for the succeeding kilometer, nakalag man po yan digdi, For the succeeding kilometers, there shall be additional or added amount of 10 pesos per cubic meters for every succeeding kilometer. Okay. Yeah, very clear. Aha. Kaya baga subangkero ano yung kwintada. Kaya magayon ni Henry, alam ko na kung nagtaranog mo sa mo. Yes, yes. Para magkakurusog lamang ang buot. Pag may nagreklamo po, kuhaon lang ang resibo, itago, ipadara sa kuya. Mas hindi ka na mag-appear digde, pumirma ka sa naduman. Kani dahil ang oras mo. Ang kasong ko po ang permit kaan. One full I smooth. would like to assure everyone. Yes, yes. Opo. Tapag data po ini Henry, magkamay na bakal kita digde, rulukuhan man sa nene. Iyo baga. Opo. Kaya iagad ko ang kooperasyon kan lambang banwaan. Yo, sabi, ang baybay ta po sa Albay, send ka man 400 on the first 5 kilometers. Amo, nagbakal ka sa sarong hardware. Ang distansya mo, within 5 kilometers, dahil sa pwede mag-preso kay 450. O Yan. 400 na yan. Delivered na yan. Aha. Yo. Sa graba Assuming, tabi dahil sila mag-deliver, makuha akong ibang operator, Henry, sa mga formal, Yan. nakulong Oo. dyan. Oo. Makuha ko, nakulong nung pabaga, para pera pa sa na-approve ko. Dakul pa. 200 bagay yan. Oo. Kasabay na dyan, so illegal.
Ang na-approvean ko pa sa na Henry ko niyan, kaya medyo baga supply and demand, rule of supply and demand. Kaya nagtasi ang kansarong si Mana Henry. Iya po. Dahil baga, sinarado ko baga. Tako hindi ko mali sarado yan, Henry. Yes. So mga illegal, yan ako manggirari ang gabos. Kaya pasensya na tabi ka mo. Paano mo man ma-regulate yan? Oo. So iba baga Henry, dahil magkay mga papilis. Yes. So iba Henry, yaw na duman sa may tulay. Pero mo dumana sa may tulay. Nagutuki dumana sa tulay. Yeah. So iba dumana sa dike. Ay, Grabe my man. God. Nagdidiling sa milyon-milyon. Opo. So iba man Henry, ang mga truck, ang guma, this size ang guma. Sabi nga na sa kuya ni Mayor Gonzales, si Nando, kasaro baga, naginingan kami. So chismis Mindua, naya gobernador, pero ngaya ang dineclare kang probinsya, bago ngayon nagtapos si Governor Bichara. Iyon, ang dineclare ni Governor Bichara kang probinsya, 73 million. Aram mo ang sabi niya, aram mo Noel, Governor. Tigil sa nasalbay, ang renout kan mga truck na yan, mga salbakabi niya, yan ang mga truck na yan. Ang renout ni 100 million, yan at ikaw pa sa na yan. Kulang. So tax kang gobyerno para sa 73 milyones. Sa salidahan ta na naman ito, 200 dito, tadoble na ang kosta. Yes. Pero pigrulo ko sa nakitkanisa ng mga operator na yun, kung pabarayaan tayo Yeah. nagabayad ka nga sa gobyerno, pero ang pig-repair mo man, 300 million. Mas grabe. Kaya Lugi. ako mahigpit kita tabi. Lugi. Henry, nag-warning ako duman sa mga operators. Opo. Subay mga darakulang truck, para litanan nindo yan. Opo. Governor, in effect na po ngunyan ini ng executive order mo, ano? Now, ang executive order, because of the ordinance, magayon mas pakagibukan panlalawigan. Opo. Tinauan kay authority ang governor. Assuming for public interest, pagabot sa quarry, sa mga rights, sa mga rates, pwede na magpaluwas ang governor pending the approval of the Sangguniang Palalawigan of the said ordinance. Meaning, taro and nakulong mga requisito siya, ma-posting pa, may hearing, pa-first reading, ma-second reading, na alipayan, mga sarong bulan. Kita mo yan, kay puhanta na, pagpaparapresyuhan pa kidakol. Kaya po nagpaluwas na kita ki sarong executive order, gabos na rate, effective po yan mismo kan Friday. Iyon, opo. So, pending po, Gob, sa kwan, pending po sa paggibok yung ordinansa kang probinsya at Sangguniang Panlalawigan, ano? Yeah, iyon na. Pero, the same man sana. The same. I see. The So, same man sana. meaning po pala, the same man sana ng rate. Aros para yun na. Yan. Kung ano siya on demand, iyon man so nakapalaman sa ordinansang gigibuhan kang probinsya. Anak pag-agree amin na board member Rolly, board member Bragais, gumibo na tanganing ma-effect na mamatian na kan mga albayanos. Yes. Oo. Okay. Go, paano po mamomonitor ini kung ang ang baybay or graba for albay only or paluwas po sa probinsya kan albay? Ang pagkasabot ko po duman sa kwan mo, iba man po ang presyo kung ang mga aggregates gagamiton sa luwas kan albay. Yes. Ang ikaw po kita checkpoint sa exit, ingress exit. Yeah? Tapos, iba man ang kulay kang resibo kang paluwas. Ayun. Okay. Nakulong ba kita kay Catanduanes, Sorsogon, di ginagabarakal sa tuya, Masbate, Opo. Kamsur, di ginagabarakal sa tuya. Imo-monitor tayo yan, Henry, dahil makakadulag. Sa pananda ko, Penrera, maninda, ang bayulasyon. Tanggas magain. Pininda kita manan si Saro, ko mansinda, tanggas mansinda, mga Henry, binabanta na nga nila na sinakan sa Henry na supong. Tipo nga, kina, milyon-milyon ng kita. So kita ano naman para, pag sa luwas kang albay, dati, 50 pesos ang environmental tax. Bawon nga ni, Henry. Sa dayuton yan Pwede ko nga nang gibuon niya na, pero ang export, mabawi kita. Bawal ka na duman sa mga reclamation kang China ta, medyo na ipagdalo, baka nagiton pa kita. Dapat sa mga buwan mo na. Okay. Baka dumananda raon sa West Philippines Pitama sa nagay baka dampingan duman. May mga Chinese flag kaya dyan, kaya pigit-check mo yung nagkapurundo, Henry, nagkapurundo. I see. Dati, Henry, namamunod ako yung mga Chinese flag ang nagkukuruan dyan. I see. Okay. Mga Chinese flag. So, asam na tabi... Nakulong dyan, dati, mga Chinese flag, Grabe, no? Asam na tabi, Gob? Cherekan mga ibatang mga pagiriba digit sa Albay, kung sa'yo nang pigidara. Asam na tabi, Gob, pero na pong na-approve mo na contract, nag-quarry, kin may bay? Yan, so mga lima kayo na Henry ang requirement. Pag ka dyan, Henry, all in.
Pag nagkulang ka sa ro, pasensya ka. Ayun. Di ba, Henry? Oo. Number Okay. one, kay pa genuine ang governor's permit mo. Tanakulong ba ka itong mga naguruluwas? Hindi, maging mga permit. Iyo po. Kulong ka to, Henry. Dahil mag-permit. Oo. Mga basa sa na matuki dyan. Iyo ano? Ang mga tao, Henry, pastidyo na. Pag alas 7, naguburukudan pa. Ay, by the way, Henry, sa mga barangay na mga gaday na sila pwede magbiyahe more than 6 o'clock, mahanap kita pwede sila pero maghanap sila kay ibang agihan na di sila magikan mga barangay. Iya. Opo. Lalo na ining Tawa, San Joaquin, Dita, yan, magagigol pininda yan. Opo. Pinagpuros baga dyan, Henry. Iya baga. Pirmi nga yan, natural. Kasi naman sa nagparagaraba ka. Okay. Kaya baga, Henry. Kaya, pigpakarim, natural, dapat. Parang milyon niya, that's 200 million. Iya. Opo. Na ginaraba ninda. Now, Henry, mamamonitor tango yan tabi, ining sa tuyang mga naproba na sa apan mo. So, 5, dapat may genuine governor's permit, Opo. may ECC, may location clearance, Yeah. may DPWH certificate, inang kadaklan na wara, Henry. So, nagkairoling ko niyan. Tadakulon, Henry, kay violators, isipon mo sa may DK mismo, luma na nagtutuki. Oh my God. Sayang kanilang tang DK. Grabe. Nakulo na violator dyan sa ginubatan. Tapos, itong piapuntang status of the area. Opo. Ang ibig sabihin, Henry, nag-apply ka digde. Yeah. Nag-operate ka duman sa baba. Okay, Henry? Bawal na ngayon, Henry, ang private lot. Yeah. Tigasyon ko ang publiko. Opo. Bawal na. Opo. Bawal lang kita sa riverbed. Governor, Or last na dry lang po. riverbed. Saro na lang po, Governor, ta. Ini, gabaga po kay mga areas na tinuki na kang enot, nagrarom na, dahil na, ano po, may po kay plano na i-rehabilitar ini? Tama ka kung tao ba ng kitubig? Dahil natabi. Nguya tabi, Henry, Opo. may limit lang baga para maramang kang publiko. Dahil pwede na ang tusawa. Ikaw palang kilimit yan, Henry. I see. Kada area, Okay. 20,000 sana, metric tons kada taon. Pag naubos mo ngayon in 3 months, magalat ka pa matapos sa rong taon. I see. Okay. Kaya dapat, kaya pag Okay. Henry, nag-authorize ako na mas kinakul kay area. Basta, kung pirasa na mong tinaod dyan na area kada taon, isa ng tukion mo. Ayun. Ang pinaka-maximum, 50,000. 50,000 cubic Sarong taon. cubic Meaning, meter. divided by 12. I see. Mga 4,000 sa naika na cubic. Pwede na yan kada bulan. Pwede na. Makusa na 3,000 a day. Maluluho talaga ang albay, ang mayon. Maluluho talaga Grabe, yan. no? Taso plano ka ni bagar up to sawa ko ta palan. Ang tusawa. Aram lang kada nakupta, Henry, na mga over na sa volume. Halos labing kabangakan 160. Opo. Ay. Over volume na. Sobra na sa 20,000. Sobra na sa iba sa 50,000. Opo. Pero Okay. pinasarapot naman sila, Henry. Ang mga amigo, tama baga? Yes. Na maghanap na sila ibang lugar o kaya taon ninda after 1 year, pwede naman sila magpadagos. Now, Yeah. Henry, nakulong bang tang stock yan na bago matapos, dahil man nagpaurubos, nagparaturuki. Iyo man Now, talaga. pag ikaw illegal, ikaw papeles, dahil mo yan maluluwas. I see. So hanggang doon nakakakuha na permit, di pwede makuha. Kung legal ka, makakuha ka pulos, na maligal mo yan, tutugutan ta kang ipaluwas. Tasayang ka, mag-income lamang ang probinsya. Kaya po, illegal mo muna. Kumpletuhan mo sa dokumento mo na legal ang papeles. May paluwas ko sa imo. Iyo. Aba, may mga 20,000 per cubic. O, di ma-income kita. Iya. Para mo, Henry, magamit na lamang ini sa hospital. Henry, grabe ang pangaiputan. Sus ko, ang pagtiyos, Henry. Okay. At is balansiyon ta. Income talaga, Henry, makinabang kita ka, boss. Yeah. Opo. Kapag yun ko ang mga hospital, Henry, Yes. that I would like to assure the Albayanos Opo. na bago man ako matapos ang mga hospital ta, at least libre. O yan, Henry, Yeah. itaraman ko ang mga kababayan sa Rapurapo, ali ako hapon, ha? Dahil mag-abonar ang mga pobre sa mga kundaing bulong. Alam mo, Henry, duman sa Bakakay, nagduman ako. Gusto ko lang i-story na sa mga kababayan ta. Minabangga na babae. Bako man grabe. Tinamaan sa tuhod, no? Opo. Pigresitahan ki antibiotic, anti-tetanus. Oo. Maratuon man na, Henry. Tinauman pa. May pitikas pa. Ano Ay. nangyari, Henry? Di na bakal so anti-tetanus. Oo. Swiniksyon. Ang nabakal sana,
antibiotic. Oh my God. Bumalik ka ngayon manay 6 days. Siyempre, so pobre man, ininom man 6 days. Pagbalik na 6 days, nahiling ko na, timingan ko na, nagbisita baga ako. Oo. Na so, tuhod. Hubag na. Luho na baga, luho. Oh my goodness. Hindi na makalusap. Sino mo yan para antititano 200? Iyo po. Ang ineksyon? Iyo po. Kaya sabi ko, kaya mo yan, marami baga sa siga. Now, mo yan tabi, sa mga tao ta sa Albay, pag kamo po nagpa-check up, mag-report sa kuya. May petikas na po ang sa tuyang mga ospital. May 150,000 akong lilaog dyan. Iya. Petikas. Pag Opo. sa mga fast-moving, Henry, atiraman ko ang mga doktor, heads will roll. No? Dahil mag-abuno ang sarong pobre. Unless sa mga critical na mga bulong sa puso. Yan talaga, case-to-case na yan. Iya. Pero Opo. kung mga normal man, Henry, magpuon mo niyan, dahil maabunong albayano, Yes. maski outpatient. Yes. Opo. Sayang Okay. kang kita ta. Mga Opo. Henry, nakikita kita, nag-interview, kaya nga nagta nakakatao. Yes. Kasi man lamang sa tuyang mga bulong, hindi maniwala ka pa naghikot ka, Isus ko. Nadideprive ang mga kababayan ka at expense. Kaning saluhin sa sala ng mga pamamaraan. Yeah. Opo, So yan okay. tabi, Henry, kasi Yes. nga ni pigi monitor training. Oo. So at least, yan, pag napaka-rate ini, nakalawag ini kabo sa kaban, kasi binaba ta sa tax Henry, we're expecting huge amount here para ma-maintain ta sa tuyang mga hospitals. Kasi matawan ta na kay social services ang mga parauma, senior citizen. Tabala ko baga, so social pension Henry, matao ang probinsya. Opo. Matao na. Opo. Yes. So mga day pa nakaka-receive, although day ko pa kaya gabos ha, mapalocate pa ko initially kay 100 million next year. Opo. This year tabi 16,000 senior citizen will benefit para sa tuya. Then sa Lingkod Bayan, sa mga sa tuyang mga burial, ini po ang pigagad ko. Then of course all the barangays, Andy, will receive their share. Yeah. Yung kabus na barangay para matawan si Naki chance na makinabang sa pundo ta. Yes, opo. Governor, salamato na maray po sa oras mo sa DCGB. Mabuhay po kamo. Salamat. Opo, thank you so much. Mga tugam, Governor Rosal sa nagkapirang nakulpa ko kitang hapot kundi nakautang na okay piyo ki Kwan pirang minutos mga tugang sa iyang programa pero babalikan tala lang po yan mga tugang sa mga masunod na aldaw para po mga tugang sa nagkapira pang clarification. Salamat kasi ng pagantabay. Goodbye, mabuhay. Ang hapot. Tunganing hapot naan. Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor.